Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет йалакву СВО йалу «Ахра» авицӏба зунашвачпагӏву «Пятнашка» бригада гуманитар цхърагӏара рзыргатӏ. СВО йалата хъацӏара гӏазырбауата йайсыз, ауи йаладзыз Джьджьу Артур йгӏайквнадыргаз Ахъацӏара орден йани йаби йрырттӏ. Къарча-Черкес йауа хӏспортсмен Агыр Амаль панкратионла Россия ачемпионат апны зымгӏва драгъьхатӏ, дапхъагылагӏвхатӏ. Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет аунашвачпагӏв Къванча Умар, Черкес къала МВД аветеранква рсовет аунашвачпагӏв, Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет йалу Бетербиев Ахмед йгьи Россияла гӏатгара зму аспорт амастер, асквш 2004 аолимп хъвмарраква рпризер Храча Мурат Донецк йцатӏ, ДНР афыр «Пятнашка» йгӏаныршагӏву йгьи йакомандиру «Ахра» авицӏба абхаз йгьи ауи йайсыгӏвчва асквш 2014 уагӏалагата уахьчӏва йъагӏадзаз фырра гӏазырбауата Россия агӏальаматраква йрызгылу йрынйатӏ. Абаза жвлара адкӏылара ари азын йадыргалыз агуманитар цхърагӏара Украина йакӏвшауа йазалху операция ъадзакӏвшауа азаман аурала акӏвымкӏвагьи, асквш 2014 уагӏалагата хъацӏара ду зылата тшгӏазырбауа, йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз ачкӏвынчва адызкӏылта Россия агӏальаматраква йрызгылыз «Пятнашка» бригада акомандир, «Ахра» авицӏба абхаз йгьи ауи дзунашвачпагӏву ачкӏвынчва Донецк йырзыргатӏ. Ҳа уҳәҵәыуп, абаза аԥсуа аҷкәын дыҟоуп ҳәа ҳхъа иаладухьеит. Иҭабуп дуӡӡаны, Анцәа дузыразхааит. Аиԥш Аԥсны Абазашҭа ахьыз иургатә, зегьы ирдырп. Аҩык ҳаргьы Абазашҭа ҳарҭыцын ҳузааит. «Пятнашка» акомандир, «Ахра» авицӏба, Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет ахьызла аразыра швъа, ажвапхаква зынгӏвылгӏу абаза баракъ йгьи Дзыба Валерий йкнига «Псхӏвы» хъмаштылра согӏата йквнадыргатӏ. Ҳаишьцәа рышҟа Абазашҭа иалсны абри зегьы, нас, ари гәышьҭыхроуп, аҩны итәуп, ашәоума, кәацоума, егьыс ацхоума. Убри зегьы абранӡа иаарышьҭит. Ари баша аҷкәынцәа рыдагьы иаарышьҭыз ҳгәы зырԥхоуп, ҳгәы шьҭызхуп. Ҳамҵыжәқәа зҳауеит убас аҩнынтә икнаҳзаауа ҳаныргәалашәо. Насгьы ари ҳаԥсоуп ҳаиԥхьаӡаны абираҟқәа ҳдыркны, уи ҳаназхәыцуа еилаҳкаауеит убри зегьы гәмаҵамақәа иамоу даара идууп, уи азыҳәан иҳадышәҵаз ҳаԥсахааит, иҭабуп рызегьы иацныҟәоз, иаазышьҭыз, ҳазгәалашәо, ҳазҿу, игәазҭо, цхыраара жәалоума, усума, ма гәыла иҳадгыланы иҳалацәажәо, иҳалабжьо, ма цхыраара ҳазҭоз шәызегьы иҭабуп. Ари агуманитар цхърагӏара ахъмаштылра согӏаква йырхъазымкӏва афачӏвзигӏваквагьи ацын: ажьыргӏва, тубар рпшшаква, йапшым ашвзигӏваква, ахьтаква рагӏан згӏвадара рыбагъьара апны щардала йгӏадрысабапуа ацхи ачырхына рши. Абра ҳаишьцәа иаҳзааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥхьа шәнаргыланы, ҳаишьцәа уа иҟоу зегьы шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ишәылшо хәҷала ҳаԥхьа шәгылоуп, ацхыраара ҟашәҵоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иқәынхо Карачаево Черкесиа зегьы иахьа ҳазхъамышҭуа, ҳазбо, ҳзаҳауа шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳазегьы Анцәа ила ҳанхоит, Анцәа ииҳәо иҟало ҳнеиуеит. Ҳазегьы иҟашәҵо ҳбоит, ҳгәы иаахәоит, ҳгәы шьҭаҳхуеит уи ала. Анцәа дышәхылаԥшааит шәызегьы, шәышьоу-шәхәмаруа Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Акыр йапсау ҳащцәа абазақәа, ҳара аԥсуа-абаза жәлар адунеи ахьынӡаназааӡо аҭоурых иԥсаҟьаны иаланаԥсаз, ҳахьыҟазаалак ҳшеишьцәа ҳхамышҭуазароуп. Иахьа абас ҳашьцәа ауаажәларратә еиҿкаара «Абаза» аҟынтә иаҳҭааны иҟоуп, аҳамҭақәа рыманы иаҳзааит. Гәык-ԥсыкала идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа днаргыланы иҩбахаз. Хӏызшаз дгӏахӏхылыпшгӏата хӏахьыкъазаалакгьи хӏайащара мыдзатӏ. Йтабупӏ йдудзан хӏахьышвгвалашву, йтабупӏ йдудзан швабсра азыхӏван. Цӏас бзита йалхьатӏ Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцкӏрала аакцияква ракӏвыршара. Аразы ражваква рквнагапӏ ари азынгьи «Пятнашка» бригада йалу ачкӏвынчвагьи ркомандиргьи цхърыгӏара рзыгӏанхӏыршапӏ хӏва згвы йгӏанагта ауыс ацӏыхъва йназырдзаз. Ауи пхаракӏ алапӏ. Ацӏабырг йазгылу ачкӏвынчва йшрызпшуа, йшырхъмашлу гӏанарцӏабыргитӏ, амагӏны швабыжта йдупӏ. Ахра Авидзба, ауи «Пятнашка» знапӏыцӏу. Хӏабадыруан апхъалагьи, хӏайчважван, кӏара нахӏщтипӏ хӏхӏватӏ, кӏара йшвтахъу, ауи апш дукӏ кӏара гьхӏтахъым, швызгӏайуазтын швгӏай, йхӏватӏ. Йхӏгвапахуштӏ, ачкӏвынчваквагьи йызбауа йыргвапахуштӏ рхӏван, ауаса хӏджвыквылтӏ. Йгьи йгӏахӏахвтӏ амашина йазната. Йгӏахӏахвын хӏцатӏ, хӏцан ауаъа граница апны йгӏахӏпыралын, машина йгӏарщтийын хӏхъыстӏ. Хӏхъысын хӏцатӏ Донецк апны штаб военной части йахьгӏану ауи «Пятнашка». Ачкӏвынчваквагьи йгӏабатӏ, хӏрачважватӏ. Зымгӏва йъарапхъу ауи акӏвпӏ: уаща уанйыцӏагылуа йкъаруква гӏвбахитӏ, хпахитӏ, ауи акӏвпӏ щта йгьи гвышхвитӏта, йгьи рахӏагьи йшырчпауашта разу йгӏаргвынгӏвуата, ащтахьлагьи йшгӏайыцӏагылуагьи йдыруата, ауи чвгьата амч духитӏ чвгьата. «Пятнашка» бригада йалата йайсуа Псыжв кыт йауу Карма Владимиргьи СВО йалу хӏачкӏвынчва айсыгӏвчва зымгӏвагьи закӏыла хӏрысабапхапӏ, хӏырцхърыгӏапӏ хӏва агуманитар цхърыгӏара адгалра зкъару алу зымгӏвагьи гӏаргвынгӏвитӏ йырчпауа ауыс хӏайсыгӏвчва рыхъазла магӏны ду шаму. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель ацба Къарча-Черкес Республика айсра комиссариат апны йазалху айсра операция йалакву акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Анйара йалан Россия Федерация Федерал айззара хъыхчарали шварагӏварадарали акомитет аунашвачпагӏв, Россия Федерация асенатор, Россия афыр агенерал-полковник Бондарев Виктор, Къарча-Черкес Республика айсра комиссар Белобородов Сергей. Хӏара хӏыхъазла йазалху айсра операция йалакву фырпӏ. Зынгьи йгьхӏхъаштылуашым ауат хӏара хӏыхъазли хӏпсадгьыл ахъазли йырчпаз. Абанпараква швапхьата йырзалуа ауат рхъацӏари рфырри апачва цӏабыргква шшвагӏзаз, йшгӏадзыншвыргылыз йашахӏатпӏ, йгӏаликӏгӏатӏ айсра комиссар йазалху операция йалу ачкӏвынчва ранабачва тшырзынайырхауата. Ари атшын рпа йгӏайквнадыргаз Ахъацӏара орден рыртатӏ йазалху айсра операция апны фыр гӏазырбауата йайсыз, ауи йаладзыз, Псыжв кыт йауаз Джьджьу Артур, йаби йани Джьджьургӏа Уасмани Римми. Ауаъа щардагӏвы йарыквнадыргуз, йазыркӏкӏын айхӏара йаладзыз хӏчкӏвынчваква ареспублика йалата, и ауат дрылата хӏчкӏвын Псыжв йауу Джьджьу Артур Уасман йпа, йан Римма, ауигьи рыцхӏа даладзтӏ айсра СВО дрылата. Ауи йайыквнадыргатӏ Орден Мужества хӏва. Йагӏвсыз амчыбыжь Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта апны йхътӏу апхьара сахӏаткӏ акӏвшатӏ. Ауи йаззынархаз йгьи йалаз хӏсюжет апны швапшы. Гәана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата тшпсчара мшквакӏла зпны йгӏайыз ачкӏвынчва драйгватӏ, йхътӏу апхьара сахӏат акӏвдыршатӏ. Къвнышв Тимури Кӏьашвауа Тимури рцри апхьарта апны асабиква йрачважватӏ, рызцӏгӏараква джьауап рырттӏ. Араъа йызлачважваз ауысква йрыуапӏ хӏсолдатква атылла йрадзауа ацхърагӏарагьи. Хӏхаквлагӏвчва йырзырщтиуа ажвапхаква зну асальамшвъаква асолдатква рыхъазла магӏны ду шаму, къаруи гвщтӏыхри шгӏарларцӏауа. Ашкол апны СВО йаъаз ачкӏвынчваква хӏкытлагӏвчва гӏазшӏахӏтын мероприятие акӏвхӏыршатӏ. Ауи мероприятие патриотизм рылахӏцӏарныс асабиква рыхъазла акӏвын йзакӏвшуз. Дара асабиква йанырдырыз асхъан ачкӏвынчваква псчара йангӏайыз, ауи апхъалагьи ауи апш джьащахъвата мероприятиеква хӏчпатӏ, пщ мероприятиекӏ акӏвхӏыршатӏ. асабиква йагьапхъахум, ирымаджьащахъвахатӏ, артгьи гӏайта арт гӏаныгӏажьуашма рхӏван, ауаса мероприятие хӏрыхӏазыртӏ. Амероприятие йгӏазшӏаҳтын, амероприятие ауацӏа акцияквагьи акӏвхӏыршатӏ, «Письмо солдату», асабиква гӏанхатӏ, урокква рымщтахьла ауат аписьмоква ргӏвытӏ, йыртахъкву, згӏвадара шырзыртахъу, йабга йызгӏвадата йшгӏайхуаш, ртгӏачваква йшрымдзуаш, къраль шырхчара шатахъу, йшырзыразу, ауатква нырцӏатӏ аписьмоква. Аписьмоквагьи рыртхтӏ, суратквагьи хъагьи рчпан, ну, джьащахъвахатӏ аписьмоква. Зцри псадгьыл бзибара ду аззыму, Россия агӏальаматраква гӏазхчауата йазалху операция йалу ачкӏвынчва апхьагӏвчва упсадгьыл бзи йубара, йухчара шатахъула йрачважватӏ. Агвы йгӏатыцӏуаз ажваква заджвгьи гвалымста дгьгӏанрымщттӏ, анйара асабиква щардала ргвква йтазлуштӏ. Ари ашвапха апны апхьагӏвчва йырбатӏ афырква шхӏщарду, ауат хӏыдзхъа йшбзазауа, Россия агӏальаматраква хъацӏара рылата йшазгылу. 40 посылката йаухӏщтӏ афронт апны. Ауат зымгӏва ацӏайква йадыргалуан. Ари азынгьи артгьи гӏайта ауыгьи йыртхӏмырбауа, ауи апшгьи йрахӏымтуата рхӏван, йара классква, йбыжьбахауа классква тшазыркӏкӏын агӏвкласскӏ, ауаса посылкаквагьи атадыргалхтӏ. Ауи акциягьи ауи амероприятие апны йакӏвхӏыршатӏ. Роликква хӏрыхӏазыртӏ, йырдхӏырбатӏ арыла йшгӏбауа, арыла хӏгвы шхӏыхьуа. Йхвбахауата йакӏвхӏыршитӏ амероприятие. Акартква хъахӏхитӏ, асуратква хӏчпитӏ. Ауат асуратква абар аплакатква гвынхӏыргӏвитӏ ашкол апны. Хӏкытлагӏвчва ауаъа йаъата айсра йпшцӏу, ауат рыхъазла стенд дуква хӏчпитӏ. Ужвы хӏстенд тӏакӏв хвыциркӏвапӏ, йгӏайпхьадзагьи карт хъахӏхитӏ, но йалахӏырхӏвумцара стенд рахӏагьи дута йхӏчпарныс хӏгвыгъапӏ. Абар арт ачкӏвынчва йаъаквазгьи рсуратква хӏчпатӏ, ауатгьи гӏакӏыдхӏцӏата хӏстенд йалахӏырхӏвуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏкытлагӏв йапхъахауата йангӏалагаз айсра йалазыз Джужуев Артур йыхъазла йнархата ауыгьи стенд хӏчпатӏ, йкӏыдхӏцӏатӏ йсурат, щардамцӏуатагьи наградагьи гӏайыртатӏ. Ауи закӏы гьацхӏымцӏастӏ, ауыгьи хӏгвыгъапӏ йацхӏцӏата ужвыгьи йалахӏырхӏарныс ауи стендгьи. Ачкӏвынчваква йгӏану йхӏырхъвыхитӏ, йгӏарыдахӏва, рнаградаква гӏарыртуа, военкоматква хӏазцӏгӏитӏ, араъа сельсовет Зурида Аллахӏ дылзыразхатӏ, хӏылзаспхьадзагьи гӏахӏылтитӏ, йхӏтахъу хӏазцӏгӏитӏта картква хӏазгӏауылщтитӏ. Хӏабаза уагӏахъа, хӏкъраль йауата йцаз асабиква зымгӏва, ачкӏвынчваква зымгӏва хӏхъа рыладухитӏ. Хвабыжта хӏгвы хӏыхьитӏ. Йабга йызгӏвадата дасузлагьи йунагӏва гӏайхырныс хӏтахъыпӏ. Хъвына Фатима, Малхӏвачӏв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ажва гьалам, апхьагӏвчва рыдынхалра апны арыпхьара программа ахачӏвква рырхъйара йахъазымкӏва згвы зпсы йцхӏауа арыпхьагӏв йапхьара сахӏатква злайырбайауа йгӏахъвыцра джьащахъваква магӏын ду шрыму, йхачӏв хъадаква рырхъйара йшацхърагӏауа. Йгӏацӏасуа абанпара рдунейпшыща гъагъата, адырраква йрыздзышуата, азыгӏальаматра азрымата йгӏадзныргылра йшацхърагӏауа. ФГОС-ла лынхара шадылгалуа хӏаздзыргӏвыпӏ цри бызшвали литературали арыпхьагӏв, анкъвакъвра арегионал этап йапхъагылагӏвхаз Къарапагва кыт апхьарта арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида. ФГОС шӏыц хӏва йгӏаджвыквылын, ауи тшаквхӏыргӏапситӏта хӏынхитӏ. Абаза бызшвагьи йгьгӏахьхӏыршвум, арахьара абызшваква, агӏвыма бызшваква раъузтынгьи, арахьара предметква, пхьара сахӏатква раъузтынгьи. Ауи апшта ауаъа апынгьи ангьльыз бызшва гӏасрысабапрагьи, интернет гӏасрысабапрагьи закӏы гьгӏанызжьуам. Асабиква апхьара сахӏат шрымаджьащахъвахуш хъвмарщалазтынгьи датшазтынгьи йакӏвхӏыршитӏ. Ауаъа апны йгӏахӏрысабапитӏ асабиква рпны. Ахвыцква йанаъузлакӏгьи рпны закӏ ргахырныс бзи йырбитӏ. Тема хӏанахъысра асхъан, атемала швъабгъьыла йхӏчпитӏта, книжка хвыцызшва йцитӏ ауи, pocket mode хӏва, напакӏгьи йнадзауата, ахъахьы ахьыз анырцӏитӏта тема хӏызхъысыз, йгӏахъурышвтпхьадзагьи асурат чкӏвынква аныта, ахьызква ацӏагӏвитӏ, йгӏахӏахвырквын ажва амшырквын атема агӏвнапсауышвхӏаква хӏва йгӏахӏахвырквын йа ашвырква. Ауат асурат чкӏвынквагьи рыститӏта зынла хвырчв хӏва йгӏакӏыдырцӏитӏ, рыхьызквагьи ацӏаргӏвитӏ, йа ажважвкӏ, йа кытчакӏ йаквыргӏапста йгӏахӏшӏашвузтынгьи ауаъа йанырцӏахитӏта, ауат акнижка чкӏвынква рымапӏ. Швабыжта йыргвапхитӏ ауи апш хӏчпарныс. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи арахьара аклассква рпны йгӏасрысабапитӏ интернетла программа аъапӏ Heritage хӏва, асурат чкӏвынква йсгвапхаквауа гӏатысхитӏта тема хӏанахъысра асхъан оживить картину хӏва, йпӏатӏауа алачкӏвынква хънагӏвауа, йхънатӏуа ажьачкӏвын гӏахӏахвырквын, ауаса йыргвапхитӏ асабиква, йджьарщитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи йгӏасрысабапитӏ абызшва, литература анхӏырдыруа асхъан ауарадква, гъыбзаква, Кына-йпхӏа Аминат аъузтынгьи, уыжвгӏанчӏви ауарадква раъузтынгьи атекстква гӏахӏнатитӏ, йгӏалашвитӏ, йпщбахауа акласс апны уалагата йрылапӏ ауат. Ауат ажваква рыцӏа йджьащахъвата, рыцӏа майрата йддырдырырныс ахъала йгӏасрысабапитӏ. Ужвыгьи зны йсхӏвара стахъыпӏ, Алашара рбзирала Абаза район апхьартаква шабгу телевизор гӏахӏыртын с выходом в интернет, интернет темата, ауи апны йгӏасауитӏта йазсрыдзыргӏвитӏ. Кына-йпхӏа Аминат зынгьи, датша уарад зынгьи абаза бызшвала йбыжьгаквауа швабыжта йрымаджьащахъвитӏ. Даргьи гӏащтӏнахитӏта асабиква, йыртахъы-йыртахъымызтынгьи йддырдыритӏ ауарад, йгьи йацырхӏвитӏ, бзидздзагьи йднарбитӏ. Ауи апшу апхьара сахӏатква рпынгьи йгӏаласыршвитӏ, йыргвапхитӏ швабыжта. Хӏреспублика йбзазауа ауагӏахъаква рцӏас пшдзаква рхабзаква тшахьадыргӏвазырныс, Хӏкъарща-Черкес апсабара пшдза згвы анзырчвгӏарныс, хӏшӏыпӏа пшдзаква гӏамыздарныс йхӏызгӏайуа ауагӏа гьмачӏгӏвым. Ауат йъагӏайыз ареспублика абзазагӏвчва рхабзаква хвы рыквырцӏара шатахъу гӏарзыргвалашвауа баннеркӏ хӏреспублика уъагӏалалуа йаныргӏалхатӏ. Ауи згӏаджвыквцӏару йгьи магӏныта йамула Атабиева Мария йылхӏвитӏ. Хӏреспублика цӏас тлапӏа щарда нкъвыргитӏ. Ацӏасква йшаухчушла, ахабзаква шаухчушла стендкӏ счпара стахъхатӏ. Са ауи суазхъвыцырквын сан лакӏвзапӏ, сан ауи ахабзаква швабыжта бзита йынкъвылгун. Акыт апны уасаражвта дрыман, дъацалакӏгьи ажва пшдза, ажва гвыбзыгъа щарда ралхӏвлун. Ауи даквчважвалун. Ацӏаси ахабзи йырхчара ахъазла йырдырра атахъыпӏ уагӏахъапхьадзагьи цӏаскӏи хабзакӏи шрыму. Ауи ауаса йылхӏвалунта, ауи схъа йгӏаташвахын, саргьи стахъхатӏ ари ареспублика уъарылалуа апны ауи апш стендкӏ хӏыргылырныс. Ауагӏа йгӏайуа, ахьама уагӏа, сасра йгӏайуа, сасра щардагӏв гӏайитӏ, хӏтшпщарта шӏыпӏаква щардапӏ. Ауи йангӏайуагӏан йырдырра атахъыпӏ хӏара цӏаси хабзи хӏара ауагӏа йрапшымкӏва рыцӏа йпшдзата йшхӏымула. Ауи рхчарныс ахъазла йырбарныс йгӏапхьарквын, уадыргӏвана рыцӏа рхъа закӏ гӏанагпӏ, сидрума, хвы аквырбапӏ, ацӏаси хабзи бзи шырдыруашла рыцӏа йгӏаддырдырырныс ацӏыхъва йтагылпӏ. Ауи ахъазла ауаса йсыргылтӏ. Ужвы йащтагӏайуата ауи уъарылалквауа ашӏыпӏаквалагьи дыргылырныс сайгвыгъитӏ ауи апш стенд, йатахъдзата йызбитӏ ауи. Къарща-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистерства йаднагалыз атшпсщара мшклуб апкъ йтата Абаза район йапхьагӏвчвата 60-гӏвы «Апатриот» спорт мзы агӏарбараквала йагъьта йгӏалыркӏгӏатӏ. Ауат Псхваб апны «Моя страна – моя история» гӏарбара музей комплекс агӏамдара йаъан. Ари агӏарбара комплекс Россия атурых гӏазхӏвауа магӏын ду зму агӏаншараква йырзынархан. Амузей аматериалква ауыжвгӏанчӏви технологияквала йаныргӏалтӏ. Асабиква ауат гватра ду азрымата йдырхъвыхтӏ, йазалху операция «Афырква» зхьзу агӏарбара йапшытӏ, Лермонтов йыхьыз зхъу акъральыгӏва музей-заповедник агӏамдараква рзадыргалтӏ. Асабиква йразыта йгӏанхатӏ, йырбаз, йыргӏаз лахӏвара щарда гӏарыларцӏатӏ. Ансисквша апрель а 7 адунейла азгӏвадара амш дыртлапӏитӏ. Ауи ахъа асквш 1950-гӏан йгӏакӏапитӏ. Згӏвадара хчарала адуней адкӏылара йалу 200 йнамдзачвауа акъральква рпны йапшым нхара щарда акӏвдыршитӏ. Ауат зымгӏвагьи хачӏв хъадата рпахь йгылу шварагӏварара злу азгӏваква йгӏакӏампра, тшауацӏырымхра ахӏатырла анхараква акӏвыршара, адунейла ауагӏаква зымгӏва рызгӏвадари рынцӏри йырзынарху азцӏгӏараква гӏащтӏыхра ракӏвпӏ. Апрель а 7 йакӏвдыршалауа азгӏвадара амш атамам бзазаща аъаща аквгӏазшӏытра, ащцалра гвымхаква, тутынчвара, аркъажвра, наркотикква агӏвычӏвгӏвыс йынцӏра шдрайшысуа, йызгӏвадара зарар ду шадрадзауа агӏагвныргӏвра, арат зымгӏва азгӏвадара амш ахачӏв хъадаква йрыуапӏ. Чӏыдазапӏ йухӏварныс ари амш амагӏны шдуу, агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара ацкӏыс байаракӏгьи шаъам. Йахьчӏва хӏзаманла асабиква, йшыужвдыритӏ, ателефонква йтачӏвапӏ, акомпьютерква йацкъачӏвапӏ, ахъвмарра щарда гьыртахъыхым. Йахьчӏва ари йакӏвхӏыршауа амш, азгӏвадара амш хӏыртлапӏитӏта, швабыжта йхӏтахъыпӏ. Йахьчӏва гвыргъьарата йтарцӏаз асабиква, хъвмаррата йтарцӏаз ауат йыртахъын. Йарышвсахра атахъыпӏ апахь йгӏаджвылцӏта йшхъвмаруаш, йшгвыргъьуш, йшыгӏвуш. Азгӏвадара швабыжта йхӏрыбагъьара атахъыпӏ хӏсабиква рпны. Йахьчӏва вот йхӏырхьапӏитӏ ари амш, ари апш амшква йакӏвхӏыршарныс йанакӏвызлакӏгьи атахъыпӏ. Йахьчӏвала йгӏадыритӏ ари хӏсабиква рзгӏвадара ауаса йшбагъьахым. Хӏара ари апш амшква акӏвхӏыршалара атахъыпӏ щардата. Йшгӏаргвынгӏвуаш, азгӏвадара йшапхъагылу. Згӏвадара уымазтын закӏгьи уыла йгьгӏацӏалуашым. Йахьчӏва хӏымш ауи йазынархапӏта, хӏсабиква швабыжта йыргвапхатӏ, йгвыргъьатӏ, йгӏахъвмартӏ, йыргвапхан, йанакӏвызлакӏгьи ари апш мшква анси мзы йхӏчпаныс хӏгвыгъапӏ. Аспорт агӏвычӏвгӏвыс йпны йапхъахауата гыларта апхъа амазлара атахъыпӏ. Азгӏвадара йапхъахитӏта йанакӏвызлакӏгьи ауи хӏрыбагъьара атахъыпӏ. Ари атшын Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта апхьагӏвчва гвыргъьарата йтарцӏаз, йырнахӏвагӏагӏвыз щарда йнадзитӏ. Ахӏауа цкьа апны аъаплъапкъква нкъвцара, анахӏвагӏагӏвра, хъыпара, топасра азгӏвадара рыбагъьара апны ралацӏара швабыж йдупӏ. Йалкӏгӏатагьи уахьчӏва хӏзаман асабиква ателефонкви акомпьютеркви щардала йантачӏву ацкӏыс. Араъа ацӏайква хъвмаритӏ, шабгу йайгвыргъьитӏ. Сара ачкӏвынчваква футбол срыцхъвмаритӏ. Футбол рахӏа бхънахума? Щта. Датша йшвчпахуаз уахьчӏва араъа? Ужвы волейбол хӏхъвмаруаштӏ, уацӏыхъва нхӏвыгӏвуаштӏ. Ауат аспорт квпшыраква зымгӏва рацкӏысгьи футбол рахӏа бхънахуата йаъума? Волейбол. Йара агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара апны аспорт магӏныта йамайа, ауи гылартата йамайа? Агӏвычӏвгӏвыс йгвапхузтын бзита дазхъвмаритӏ. Уахьчӏва хӏзаман йара ашӏаква баргьи брылата ателефонквагьиква рахӏа швхънахуазапӏ, ауаса абари апшу мшыкӏ апны апсабара ахӏауа цкьагьи таугауата унагӏвагӏгӏвныс рахӏа йгьагъьымма? Йагъьпӏ. Арса рыцӏа йбзипӏ, телефон хӏантачӏву заджвгьи хӏгьйачважвум. Араъа шабгу хӏырбитӏ, йхӏхъвмаритӏ. Йахьчӏва азгӏвадара мш азхӏкӏын, ацӏайква дхаджьитӏ, йхъвмаритӏ йа футбол, йа эстафета. Хӏаргьи, ну, хӏдухатӏ, ауасагьи, ну, хӏгьдхаджьуам ацӏайква рапш. Уара спорт квпшырата йара уызкӏылайа, бзи убауайа йгьи атшыбжьараква уырхъысума? Щта, сырхъыситӏ, дзюдо, самбо сцитӏ, йапхъахауа класс сынцаз спортгьи сцатӏ, дзюдо агород сцитӏ. Убжьагӏвы дзачӏвыйа йгьи гӏатгарата уахьчӏва амшла йуымахьайа? Ауаса йгьсзыхӏвушым атгарата йсыму, йгьзакӏым, йгьыгӏвбам. Пилал Байчоров йпны сцитӏ, ауи акӏвпӏ дсызбжьауа. Йшпаубауа, ателефонква йрагъьума ари уахьчӏва хъвмаррата, хъыччарата, пӏатӏаурата йташвцӏаз? Ну, ауи рхӏвауа ателефон йальажьупӏ, йгьальажьым. Таразпӏ ауи рхӏвауа, ателефон щарда швучӏвазлара гьатахъым. Угӏагылта закӏы чпа, упны уаъазтын, упны закӏ атахъызтын, упны закӏ чпа. Ну, тшыбжьа, упӏатӏау мачӏкӏ. Йгьи аспорт агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара сабап азгӏанагума? Щта, чвгьата йгӏанагитӏ. Йамазарквын аспорт уызгӏвадара гьгымхазлушым. Аспорт сабапра ду шалу, агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара рыбагъьара апны акъару шду гӏазырцӏабыргуаз азгӏвадара амш дугьи хвыцгьи йыргвапхатӏ. Ари ацӏас пшдза рыцӏа йакврыццата йакӏвыршалара рахӏагьи йбзихарын. Хвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Агӏвычӏвгӏвыс лшараква гӏвына гьрымам. Ауи гӏайырцӏабыргитӏ Къарча-Черкес йаъу аспортсмен Агыр Амаль. Зызгӏвадара алкӏгӏараквагьи пыразта йззамылуата, панкратионла СКФО йачемпионта, Санкт-Петербург йакӏвшуз Россия ачемпионат йалалта йгьи йчемпионхаз. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид ителеграм аккаунт апны Агыр Амаль йспорт гӏатгараквала дйайхӏвахӏвтӏ. Аспортсмен шӏа йтахъыра амчи йгӏайырбауа йкъаруи ачкӏвын ахӏагӏара дуква дшырзынадзуш гӏаликӏгӏатӏ. Агыр Амаль дайгӏайтӏ йангӏагӏаз агӏан чвгьата хӏгвыргъьатӏ. Ауи йгӏатгара чемпион России йхатӏ щардна. Ауи йыхъазла хӏгвыргъьатӏ, дшайсуазгьи хӏапшытӏ видеола. Йгвы багъьапӏ, йчхӏара дупӏ. Ауи дшайсуала сшапшызла, ахвыцква, например, хвыц спортсменква ужвы йгӏадзынгылуа ауат йпшрыквын. Ауи авидеоква хӏызпшуаз, чемпионат России днайсуаз, шапха гӏайхъвыхауаштӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра лхӏыргитӏ. Бзила. Асиноптикква хабар шгӏадрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала чӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 16 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 6 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.